Salut d'Arol, amant Brendan Budog Android et chez et Brezonok a gemon o vont de gomster diwar ben campionat d'arbit a partir no prim a blitz a zo c'hoar veut marement et Varsaou tu Varsaou a zen e gojer ket tamm evet o na diwar ben an tuklei dizalc'hour a na diwar ben ar strolad son erez brudet et à son erezen gounel, mais eus ker Varsovie, tu et Polonia, o deus digemeret ar championat, goude ma oa ben nullet et Azerbaïdjan, blamour de Hovid. Mais gizma ouiom, n'ink gwal neret gant ar Hovid et Polonia, a neuze e aze e raimni ur zoom, diar ben ur partien etre daou c'hoarier e zo e pen a renkat vid ar poen, der zo bet pem partien prim, hag eze e welit vid ar poen gant pevaranter var pem zeus tre c'hoarier, Magnus, kampion ar bet, Jan Christophe Douda, setu ar pot se, hag a zo an abezet ganeoc'h marad mo peus sele d'ar video youal, car hemañ oa eder maout gantañ ekip ar bet, hag entual e veler Yobava, setu omra marat, on a keje gantañ, e Polonia e Polanita zdroi, hag zo izeloc'h e renkat bremañ me de d'ar mare oa e-touez a revela, setu traoù de welat zo war ar skram, a lardin Jean-Michel, setu amañ, a oui, anket hag e koje de ze, pe hag un vele mat. Neuze amañ e mont neuze gant ar blegen e mont o vont da ziskouez. On dagaden oa a bep tu, ur bartien taktikel tre, neuze c'hoariet oa bet eskop efrouer gant Yobava amañ, an e oa gant Douda kentor, an e oa ketu gant Yobava debri an eskop, an dal viche hat debret, hag e viche bet 1000 dangerus amañ, peogwir viche deut an tour, ital a rouanez, hag e viche bet laket diez. Setu, oa bet c'hoariet eskop dec'hwer, eskop depevar, hag e kroge pep tra da gouean. Tour d'etri oa bet c'hoariet gant Douda, tour e eiz, roe betri marek gepam, hag a ze, on eus ar sentiman en eus c'hrutet e dagaden pen da ben Jan Christophe Douda, hag emañ bremañ ar split gant gant ar e zu, gant Yobava, daoust d'ar fe en eus un eskem ne beutoc'h, amañ zo daou dour gantañ. A trugarez Jean-Michel neuze de l'arret emañ mat an traoù emose. Ok, an d'ober un nean, eo ket hag a Aze e kroget un dro sanset, digarezit vid ar hudennoù teknikel e meur o klask ober an traoù setu neuze emañ em gavet gant ar blegen se. On eus ar sentiman daoust ma eus un daou dour a enep tour marek e gouant kenañ a roue gwen hag emañ ar splet gant Yobava, setu klask e vo sellet peseurt mod eta gantañ. Ve ket gwelet mat amañ, me nebeut amzer zo gante ar bandulenn, a ze c'hoariont pemzek minuten mu degelen bob taol, gwelet a rit pegen prim e oa an doare meun eus stoket war ar bandulenn, pe dalvez ve nebeut amzer hag e vein stresset a fromet, tour be eiz, neuze, tour be eiz, roe a daou marek e pevar, a roe a unan a zo ur melfazi. Roinon a zo ur melfazi, a ze gwelet a rit an eus cheñchet plegen war ar video, men neuze klaskit sellet d'oc'h ar pezh zo amañ war an dablez a glei, e an it o video makaret a klaskit sellet an tolioù gwella vid ar rezu. Penaos ober vit gounit eus pled amañ. A respont zo neuze e bet debret an eskop, tour d'ap marek a rouanez efrouer,
vite sevel ur stankarden war an tour. Ronez detri zo bet c'hoariet endro gant douda vit difen an tour hag amañ petre an troll gwella. Yobava neus gelet c'hoari tour betri. Neuze manch ter d'an trao, car lakomp era fait tour se unan e c'hall fe war l'er debris ar c'hoari eskop e pam, pez ro fe dean ar finalen MOC. Neuze amañ gueulet de peus c'hoari neus ronez h16, roe h16 war l'er ronez h16, roe e16 a tour e unan eskop e pam, ten an trao, aze e san Yobava emañ vont de c'hounit, mer ed edian meran PSV, gourdrozet gant douda, ronez C16 gant douda, aze a zo prez de c'hoari ronez D16, ronez C16 a d'ober berdifin, redet da Yobava, digas e ronez endro, hag aze omel fazi eus pers Yobava, c'hoari en neus ronez e c'hwer, hag an tol gwella oa de c'hoari ronez D c'hwer, a cheoaz gant ronez e c'hwer, bremañ e c'hall douda saveti e blegen ingala an trao, doz tagar c'halli gwelet petra ober bremañ gant are wen. Setu a respondustu ronez d'ap C6, me ya rayara e ronez burzudus hag aze e veler Yobava a zo laket diez o jedi gwelet ara c'huiten eus an tolse, c'huiten eus war an dra e pen da ben, setu emañ o heja e ben gwelet ar manke laouen ur pout fromus e yon, setu e redie de debris debret war ronez roe adap hag e kol e dour an dro bremañ en em gavon gant nebeud amzer vit papin or pez gwerin e sec'hwer zo vont de gwella sur war me daou pez gwerin eus an tual vid Yobava daou stagin va in bun war vit surplegenou e ranker jedi ne ket tout barna aze e vo redadek etre pez gwerin a rezu hag a roue hag a glasko Sacha roue de pam vu klas debre pez gwerin. A tour setri os pers douda. Tu tour setri red e displega an tol se. Tour setri ze blant iskez pe gwir e c'haller c'hoari eskop e pam a gouni d'un tour me amzer neus a rewen de c'hoari C6 a ma ve debret gant ber roe a dao va war l'er e vo gret de rouanez gant douda. A chetu vel just Yobava ne vo ket gwerzet gant seurt tout le trap. De tour setri daon dei GPM et FPM sur war, FPM douda auprès derrière, roue B1 GPM roue Sedao, GP var mais ya GP var rede bunta o poizou gwerin va hareze nou gwen mose va inke même smo da ga hareze nou du roue D3 FP var ten e an trao gwelet derrière douda o selet o sevel e avran nou hag o gwelet derrière mon laket diez en e ouier ket resis penaos ober a e galoudar a kol ar bartiennement man e c'hoareket un doar ispis AP var a zervich da lakad ar pez var ar garezen du a neuze ne neus ket a on kol bremañ AP var ken galoudar sevejout var l'er a Yobava neus an tamm amzer bremañ azar da vunta F3 gwelet derrière daoust de fazi man internet 3 a distroedin var o video ze mon vont de squasha kememañ roue etri eus pers douda
Goudesse, vos roué et pam, cochte yobava. Neuze amant, rede comprenne, ne ralerke fival en escop kemese agar roué zo deux daben de 10 août à Péziou Guerin, je tu surowar, et casco rei et bijou Guerin vid gounit serroir à goudesse vos rampeaux. Roué et pam, ya, marteze, mazafé à roué vargi, les chalfé, don betek FP var. Tour sepam, roué des rouer. Tour CP-var, escop berber, a gazé d'ostagan a chalmont da zebri ar pez guerin ya, ro FP-var, ama c'hoarvez F-dao, tour F-unan, azar ar pez guerin. Yobava, aze, on eus gret ar bartien, azo HU, etre Magnus Carlsen a Shirov, o deus gret rampo, manefazi enquête. A neket gounier debe gant Shirov, no gounier debe gant Carlsen, a enep Shirov gant a rezu gouremenu Carlsen, chetu, a gazé Yobava, o skraba eben, viklas kavo de pep gola, mais F-dao, tour C1 Roi C6, a dogs ma taiaben de hunit a pes gepevar, voke d'awar vraiment vigunit gant arewen na gant arezu, ne rayuke da zames ar pes guerin F, a ez awar vo gunit serwer spers yobava. Neuze, hop là. Debriara gepevar, escop etri, o taga an tour, jeturé dans tour, chom va hentaren kaneuze et vous collet serwer. Tour achunan, roué d'ab serwer, roué f3, a vraiment, et ne se rend da zifen et da obes guerin, chetu martier, lakad en escop et berwer, petraman lakad en escop et eunan, vite difen en da war andro, collet vo gant petra, estibabo. Escop sepam. Roué et pevar. Escop B pevar, chetu aze neus randavat. Donda et une ande, gant escop. Roué D pevar. Escop et une ande meus a on. A gazé ne velan ket pio hal chegounit, na gare zu, ne c'halin ket d'ober damez ebet gant an tour zo a dra a pez guerin, na gare wen, pe gwir e rankont diwal me meus ra a chom gant o zour, neus ket tu e c'halfen gounit apem. Jeti an draze zo rampo, e mañ o vont da senti a rampo, ben nebet eilenou bremañ. A gouremenoù deo daou, me meus tra pe gwir war bartienten, daouz da fazioù zo begret gant daou. Gemain a live gant Carlsen, goude pem ronden, padal eus tout a c'hoarierien gwell ar bet pe docht, ben tournament se chetu gouremenoù de, a ze mañ o vont da atroari antolioù, ma meus sonj mat roe e c'hwer, douda a ze blant be an erret an tamm, mais ne velan ket perak vije neret, ça va été une neus ur blegen a oa poar kenan, poar pen da ben. Chetu e a senton une rampo. Mi chance de splijet d'or a bartiense, a deuil d'endro bremaik vid stream, vid a c'hwer ved ronden a gareal. Kenavo!